«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Бездорожье. Юлһыҙлыҡ. Бездорожье в селе. Ауылда юлһыҙлыҡ. Бездорожье в селе. Ауылда юлһыҙлыҡ. Жители села Новоблаговещенск отрезаны от внешнего мира из-за бездорожья. Юлһыҙлыҡ арҡаһында Яңы Благовещен ауылында йәшәүселәрҙең тышҡы донъя менән бәйләнештәре өҙөлгән. Жители села Новоблаговещенск отрезаны от внешнего мира из-за бездорожья. Юлһыҙлыҡ арҡаһында Яңы Благовещен ауылында йәшәүселәрҙең тышҡы донъя менән бәйләнештәре өҙөлгән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».